At, jadi semalam open table? Oh, jadi dong, happy nian semalam. Happy dak ngajak-ngajak. Kau ke mano? Jangan lupo billing semalam. Apo kau? Jangan lupo billing semalam. Aduh, sekampung kau, eh. Siapo muang cangkir plastik ni? Woi, ini pacak dikilo ini dak? Jadi duit ditayung. Woi, kacau, pacak metu dari cangkir plastik, yo, Jin. Kau lah tau lah dewek kau. 1000 tahun aku di dalam itu. Capek, yo. Mangkonyo jangan buang sampah sembarangan. Akor? Akor, akor. Kalu cak itu, ku beri satu permintaan. Ah, ini. Masing-masing satu. Monggo. Ajo, Bu, duluan, Bu. Aku pengen mobil. Dikabulkan. Ah. Mantap, mantap. Siapa lagi yang minta? Dia dulu. Aku, aku, aku. Monggo, minta apo? Aku nak minta motor. Dikabulkan. Ha. Nah, mano dak tadi, Jin? Sudah dikabulke galo. Woi, lapang sikok dapat motor, sikok dapat mobil, eh. Lah iyolah, Jin cangkir plastik 2000. Sudah, minta apo? Aku minta tigo, aku minta lagi. Kan aku nyuruh cuma sikok. Kau jangan nyusahke aku. Aku lah 1000 tahun di dalam ini loh. Kau jangan sini.